SLP, Skol di Práktika ta ofresé matri materia den komersio i benta pa su alumnonan. Pa reforsá e teoria, nan a organisá un bazar kaminda alumnonan por apliká loke nan siña den e situashon real. E inisiativa aki ta fortalesé kapasidat práktiko i preparashon laboral pa e alumnonan. Pa ku SLP, un skol di práktika, nos ta duna e materia di komersio i benta, kaminda nos ta siña tur alumno for di aña unu te ku mbo unu, kon ta atendé ku un kliente, kon ta mantené bo área di trabou limpi, servisio na kliente, kon ta atendé ku sèn i e meta tras di e bazar aki ta tur loke ku bo a siña den klas, bo ta bai hinka esaki den práktika ku e pueblo di Boneiru. Kon alumnonan mester reakshoná riba esaki durante di preparashon? Alumnonan ta hopi entusiasmá mirando ku nan por ègt hasiel den práktika i mirando kon e ta bai den e bida real. Dus tur hende ta entusiasmá i wardando dia un di aprel pa nan por sirbi e pueblo di Boneiru. Kon boso a yega na boso merkansianan? E merkansianan aki ta merkansianan segunda mano pero den bon kondishon. Nos koleganan tur a koperá huntu di moda ku nos ta Yega huntu, trese pañanan, artíkulonan di kas, kosnan di hunga, artíkulonan di skol ku nos tin ku ta den bon estado, di moda ku nos por bende esakinan. Boso a haña koperashon tambe di personanan eksterno, dosentenan ku no ta di skol? Korekto. Tambe aparte di mi koleganan ku ta dosente, famia, konosinan tambe di mi koleganan tambe a koperá i trese artíkulonan òf pañanan pa nos por a hasi e benta e dia aki. Mi nòmber ta Cedric, anto mi fam ta Castillo, anto mi ta den klas dos B. Kiko bo por konta nos di e meta di e bazar? Tur kos ku nos a siña den lès serka EFO, nos ta hink'el den práktika. Bo ta haña kos aki leuk? Sí. Bo gusta hasi el? Sí. Kua parti bo haña mas dushi? Esun ku mi ta yuda klientenan, anto ku mi ta traha ku sèn. Mi nòmber ta Chorangela Arindel i mi ta di klas dos B. Kiko bosan ta bai bende e dia aki? Ke bo por konta nos di esaki? Nos ta bai bende tur kos diferente, artíkulo pa kas i paña di mucha i di hende grandi i hopi mas. Kon bo a hasi e preparashon? Bosan a, kiko tur bosan a prepará? Kon bosan a prepará pa e dia aki? Kuminsá train, anto kuminsá bota kon na luga. Mi nòmber ta Leomar anto mi fam ta Segwar. Mi klas ta pro dos B. Mi ke invitá pueblo di Boneiru pa bin kumpra kos na skol SLP. Dia un di aprel binti 26 ora sinku or pa shet or anto Kaya Barakuda. Nos ta wara bosnan. Tremendo. Esaki ta invitashon pa pueblo di Boneiru en general. Pero famianan di bosnan, bosnan a papia ku nan tokante dje bazar, kon famianan ta bai reakshoná? Nan lo ta impressed. SLP ta prepará pa partisipá den e Marcha Kultural na Rincon, ku ta promové tradishon i identidat lokal. E skol ta enfatisá ku e inisiativa tambe ta fortalesé e ròl edukativo di alumnonan den e sistema pa nan sigui progresá den nos komunidat. Na promé lugá saludos, ami ta Juffrouw Gigi, danki pa oportunidat. Awor aki manera sa mes ta mira nos ta bezig ku trainingnan entusiasmá pa e muchanan por bai partisipá despues di dos aña bèk pa engrandesé nos marcha kultural di Boneiru. Hopi bon, kon e muchanan mester reakshoná riba e idea ku boso ta bai bèk kaya despues di dos aña? Awor aki boso ta mira ku nos tin un grupo chikitu pero e muchanan ta asina entusiasmá. Venezolano, Colombiano, di tur nacionalidad pa nan por engrandece e marcha di Boneiru aki. Boso ta acompaña tambe cu docentenan of con mayornan? Con boso ta haci? Nos ta acompaña en berdad cu docentenan. Te ainda no tin un mayor, pero pa awor aki e docentenan mes ta suficiente. Nos ta desea exito. Masha masha danki. Sigur sigur ta un tremendo iniciativa tambe di SLP. Kaminda ku nos ta purba involukrá tambe sigur e hóbennan awor aki den e parti di kultura di Boneiru. Kaminda nos sa ku di Rincon ta un di e fiestanan kultural di mas grandi ku nos konosé akinanan. Anto tiki tiki esaki tambe stimulá nan to traspasá esaki bèk na nan. E muchanan e ku boso ta traha ku nan, nan ta entusiasmá òf nan ta hasi otro aktividatnan tambe banda di esaki? Tin lèsnan ku boso ta prepará den kuadro di kultura? Sí, sigur sigur mayoria di e dosentenan kaba bo ta mira ku di e parti di marshe ku lo bai tin un beki kaminda nos lo bende kosnan. tradishonal tambe di Boneiru. Bo ta mira tin un grupo ku ta keda trai merdia pa hasi parti di baile. Na momento ku e pañanan ku lo bai yega tambe tin un grupo ku lo bai atendé ku paña i tambe drechamente di apargata, maramente lensu. Dus ta bai tin asina tantu kos ku nos ta purba hinka e hóbennan mes bou di guia tambe di e dosentenan i tambe boluntarionan ku ta yuda ku esaki. Anto asina tambe nos por logra nos meta. Bo mes por a mira nos karnaval. Anto awor aki nos ta dumei ku tambe ku e parti kultural kual ta e fiesta di Rincon.